At Blue Lion Preschool, every day is a journey of discovery. Let us follow our little warriors as they embark on a day filled with exploration, creativity, and connection. Each day, a different child takes on the role of shrine leader, leading the group in singing, meditation, and setting intentions for the day. Every child is invited to participate, fostering a sense of responsibility, leadership, and ownership. The Buddha is big and wonderful. The love of the Buddha is big and wonderful. The love of the Buddha is big and wonderful. Wonderful love. Through this practice, we cultivate community, compassion, awareness, and respect, setting a positive and mindful tone for the day ahead. Nature is at the heart of our learning. Children connect with the outdoors daily through exploration in urban farming activities like composting, tending to local fruits and vegetables, and understanding natural life cycles. This hands-on experience deepens their appreciation for sustainability and lets them experience the interconnectedness of nature and the world around them. The Blue Lion curriculum is a pilot Singapore brand that lays a thoughtful educational foundation for the whole child, articulating the innovative approach to Buddhist education as envisioned by Dzongtse Khyentse Rinpoche. Blue Lion's unique, customized curriculum offers a daily bilingual English and Chinese learning environment that is aligned with progressive education research. Through our unique programs, such as Bilingual Project Learning, Asian Heroes Book Project, and Wisdom Values, our children develop knowledge, cultural appreciation, and most importantly, wisdom. Okay. Karaoke. At Blue Lion, our learning is co-led by both children and teachers. When our little warrior shows a special interest, like sharks, the teacher nurtures that curiosity. They observe how it resonates with the group and may even invite experts to deepen the learning experience. This collaborative approach fosters curiosity and broadens perspectives of the young minds. As the day winds down, we gather at the closing circle to reflect on our experiences. We are invited to share what kind acts we gave or received, what we are grateful for, and to dedicate our merits to everyone. At Blue Lion, every moment is designed to nurture kind, thoughtful, and engaged learners ready for the world ahead. We would like to express our heartfelt gratitude to Rinpoche for his invaluable guidance and to our generous donors for their continued contributions and unwavering support. Every day, through the children's opening and closing practices, we are planting seeds of wisdom and compassion, awakening seeds of wisdom. Join us in this meaningful journey. Your support makes a world of difference. Please see us online at www.bluelionpreschool.org. An old woman once asked the Buddha, birth, old age, sickness, and death,
Where do they come from? Mic test. Good morning once again, Dharma brothers and sisters and friends and family who have become part of us for today's the third day. We hope you have had a good breakfast again. And if you need to take a chair, please let anyone who is sitting know, unless you need that chair. But if you can't, you do not need, please take a seat on the floor and try to move forward as much as possible. 大家早上好，欢迎大家准时提前到来。然后希望你们在参加活动之前就已经吃过丰盛的早餐。我们的活动很快就要开始，那请大家尽量在地上就坐，尽量靠前坐，然后我们尽量把后面的座位留给有需要的人。Before we begin, please put your handphone to silent mode. As you know, the toilets are quite limited outside, but there are more toilets on the upper floors if you need them. There will be bento set lunch provided later, and our volunteers will be assisting you on the arrangement. If you have any queries, please look around for any of our volunteers, and we will assist you. 在正式开始之前，请大家注意以下事项：第一，把你的手机调至静音模式。第二，厕所在大厅外。昨天有很多人反馈，我们的厕所总是排很长的队。其实你们不只可以在3楼上厕所，你们也可以选择去其他的楼层上厕所，4楼、5楼、6楼、7楼都有厕所。那另外呢，我们也会提供，我们今天还是会跟昨天一样提供便当的午餐。然后最后，如果您有什么需求、有什么疑惑的话，可以去找任何一位带有这个胸牌的工作人员、义工人员寻求帮助。That's all for now. We'll wait a few moments before Rinpoche arrives. Thank you. We believe in nurturing not only the body, but also the mind. As Dzongtse Khyentse Rinpoche reminds us, 曾有老妇人问佛：生、老、病、死，从何而来？去向哪里？对自我的疑惑是人类的本能。在消费时代，我们如何面对焦虑？如何与他人共处？如何教养后代？欢迎来到84000云端藏经阁。只需一点，任何人都能从佛经中得到实相的智慧。这是一个宏大的誓愿，我们将踏上一条漫长的道路。2009年，一群心系佛法的人齐聚印度比尔，在位于喜马拉雅山区的偏远村庄，世界上最著名的佛法老师、传经译者、学术专家热烈讨论。他们看到，仅有不到5%的藏文佛典被翻译成英文，而在未来50年里，这些佛法瑰宝很可能因为艰深文字屏障而为世人淡忘，直至消亡。为拯救藏文大藏经，不使它淹没在历史长河中，也为了后人能够继承这伟大的智慧宝库，与会者做出了一个历史性的决定：成立84000佛典传译，一个致力于将佛陀教言翻译为现代语言并免费流通的100年计划。从口传到文字记录，从木刻到印刷，直到今天的电子书，每一次佛陀教言的跨国界传播都是一次艰辛的壮举。正是历代译者与护持者前赴后继的奉献，今天的人们才有幸了解古老的佛法智慧。从东方到西方，从寺庙到大学，过去10年间，84000邀请世界各地的译者共同参与，同时制定严谨而完备的编辑方针，为他们提供学术支持，为增进翻译效率而努力。佛陀的时代已十分遥远，今天我们必须思考如何让一般人更容易触及并理解佛经。现代科技改变了出版、储存、流通以及阅读的体验。84000顺应变化，
让所有对佛法有兴趣的人都能以最适合的方式接触佛法。无论赞助、阅读或分享，您的参与将帮助世人与佛法相连。欢迎加入这项伟大的计划，84000佛典传译。Chanadi sings Arya Manjushri Omara Pachanadi. Do you want to sing with me? Omara Pachanadi Be Arya Manjushri Omara Pachanadi. Sing 108 with me. D, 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 D.艺术教育的过程中学了很多，然后从理性的看这个教育的发展过程，你会发现哦，它原来就是无意中我们触及到了一个整个的体验式教育的过程。然后我们也慢慢开始就是在实践的过程中也感受到了，就比如说剧场教育，就是我们开始达成了一个共识，在剧场里的教育，那个共识就是真正的学习是自己的体悟，它跟传授没有关系啊。所以我觉得这个是做戏剧教育或者做我们也可以说把戏剧这个词拿掉，它是一个方法，它是用体验的方式让孩子自己去建立体悟的过程，然后让他自己重新构建自己的一个建构起来的一个知识体系的过程，这是很重要的。就是它不是标准答案的传递过程，它是一个每一个人体悟的，每一个人生命中前行过程中的一个过程，就是它需要1对1的个体的体验的一种方法。Not hardcore drilling, rote memorization. I don't think it works unless you are very interested in it. It's a very fun way to engage. It's a very fun way to interact. Playing is a fun way to be human. If any child has like a rich inner life, a lot of creativity, everything can appear very fun. Like Milton, the mind can make heaven of hell and hell of heaven. 我觉得，就是说，它并不像一般的儿童佛学班这样，就是说会把很多的游戏的元素啦，一些比较小孩子比较懂、比较能够理解和接受的方式，去把那个佛法啦给教导给他们。就是说不像是一板一眼的教法，我应该是说就是会以比较活泼、比较生动的方法去把佛法给灌输给那个小朋友们，我觉得这是不一样的。OK， 所以我个人觉得就是小兰师欢乐佛学班其实采用很生动有趣的教学方式，那么从中呢，其实小朋友能够深入的去思考如何把佛法运用和实践在他们的那个各位家长分享的是，其实小兰师佛学班就是可以让小朋友不只是在课堂上学到知识，那么因为老师们都有抽时间准备一些资料，让小朋友带回家和与家长一起参与一些讨论，所以这样其实可以加强他们对那个佛法的理解和运用。So I think one of the most meaningful differences that I've seen from the students since joining the LDFC is actually that they build a close affinity with the Buddha and Buddhism. So we have children as young as 3 loving to sing the Tisarana song. And as they learn Buddhist concepts through drama and play,
I really see students, wanting to learn more about important concepts like mindfulness and interdependence because it's fun, right, in the LDFC. And I think this affinity really helps to set them up to learn more about how to build better relationships with themselves, with their parents, with their friends, and with the people and beings around them. 开放，打开的，就是他可以获得是一个永远开放的心情，或者是永远打开，就打开二字，就一切都是打开的。他从永远不会闭合，永远不会给自己往下概念，因为那个可能是阻止我们前行的最大的障碍。所以我觉得他获得打开的状态是最棒的起点。If there is something I would want to share with my child and my nieces and nephews and all little children, I really like children. I think they're really fun. To be creative and to find a rich inner life. 因为在课堂上所学到的内容，让他就是有办法可以做一些连接，然后他也是可以，我觉得这样其实对他来说，是一个很好的成长过程。就是说这几个月来呢，都看得到他比较能够参与。就之前呢，就是都一直坐在后面呢，就是完全不参与的。不过我就看到老师们都很有耐心的，就是让他很有兴趣的加入。Okay. You may make your bows to Rinpoche. Good morning, everyone. On behalf of our event organizer, Siddhartha's Intent Singapore, and our online streaming team, we'd like to welcome you once again to today's meditation course, Buddha Jumps Over the Wall. 尊敬的各位来宾和線上の朋友今回们、のイベントを主催します、イシ大家早ダルタズ・インテント・シンガポール、そしてオンラインでのライブストリーミングを運営しているチームを代表しまして、歓迎のご挨拶を申し上げます。本日の瞑想講座、ブッダ、壁を飛び越えるにようこそお越しくださいました。リンポチェお願いします。Okay, we start immediately sitting, and it's up to you how you do your, this this 20, I don't know, 20 maybe about 21 minutes. How you do it, it's up to you. まず座ることから今日は始めましょう。21分間座りますけれども、どのように座ってくださ、どのようにやってくださっても結構です。
注你的感觉啊，还是什么啊？我们大概会做差不多21分钟。Also, you don't have to sit if you don't feel like. 如果你不想要坐下来也可以。Also, you can break it into small parts, sort of parts. 你也可以把它分成21分間をいくつかの部分に分けてやっていただいても構いません。As I said, sitting is a very skillful, tool that has been tested for 2,000-3,000 years. 皆さんご存知のように、この座るというのは2000年から3000年の間行われ続けてきているもので、有効性が証明されているものです。It helps confining your mind, even though I know the confinement is not a good word. 它可以帮你隔離。自分のそれによって自分の心を他から隔絶させることができます。But try not to just get into this habit that practice means you have to sit. しかし、その行をするということが座らなければいけないというふうに思う癖からは抜け出してください。Standing, walking, chopping onions, doing laundry, equally try to be here and now. 立っていても、玉ねぎを刻んでいても、洗濯をしていても、それは座っているのと同じぐらい、その時に、今にいるということができていればいいわけです。I was trying to look for a haiku by Isa Kobayashi. 小林一茶の俳句を今探そうとしているところです。从Kobayashi那里找的。Anyway, what I want to say is, you can feel like these great Zen masters, their expression of present moment, you will see fullness of life. 所以我想说的是，これらの偉大な禅の修行者の言葉の中に、この今に生きているということの表現を見つけることができます。そしてそこにはその生きるということがフルに表現されています。It's quite amazing how they express in very, very simple way and of something so simple and yet
is just so full. それらは非常にシンプルに表現されていますけれども、それと同時に十分にそのことを、その瞬間を表現しているものです。把很简单的东西完整的表达出来。Okay, maybe this one will do for now. 今のところこの俳句が良いのではない。カタツムリを。カタツムリを。蜗牛。Climb Mount Fuji. 爬上富士山。富士山を登っている。Slowly, slowly. 但是慢慢。ゆっくりゆっくりと。それだけです。Just so progressive thinking, I would say. 是一个非常に進歩的な考え方だと思います。Not at all backward. 完全不会全く遅れてはいない、時代遅れになっていないのです。Oh, I have to read this one. これも読まなきゃいけません。Don't worry, spiders. 雲よ、心配しないで。君の家を守ってあげるから。Don't worry, spiders. いつも産業なのです。雲よ、心配しないで。家を守ってあげるから。不要担心蜘蛛们，我很随意的清理家务，我很随意的清理家务，还有房子。One more. もう一つ。New Year's Day. 新年。新年。正月に。すべては花開く。I feel about average. 我感觉很平均。Anyway, I could read maybe a little later, the Doha. Haikus are, Zen masters sort of expression, but nowadays they 我待会儿可以再读多一点。俳句というのは禅の修行者が表現したものです。然后这些都是禅修师们的一个表达方法。Doha, Indian Dohas are just so beautiful also. インドのドハというのもとても美しいです。I'm so messy with my storage, so I can't find. 私、保存しているところ、あんまり整理整頓していないので、見つけられることができないでいます。So, anyway, we are supposed to do 21 minutes. では、21分間やりましょう。So, please start. 始めてください。And don't let me distract you if I suddenly drink a coffee or something. 不要因为我突然私、突然コーヒー飲むかもしれませんけれども、それに気を散らせないでください。
Okay. いいでしょう。That was mixed for me. 刚才那个是对我来说有点混。いいことも悪いこともありました。I was thinking about me forgetting to book my seat tonight. 半分以上の時間は今晩の座席を予約するのを忘れていたということを考えていました。I don't like sitting in the middle. 我不喜欢坐在中真ん间。中の座席に座るのが嫌なので。So, yeah. And then, but I said I mixed, so it's not too bad also. 良いことも悪いこともありましたと言いました。ですから悪いことだけではありませんでした。Because every moment there was there's this thing that says, no, you're not supposed to do that right now. You are supposed to just be in the moment. で、その間中ですね、ずっとこれを考えているべきではないんだと、今にあるべきなんだというふうにいうことも考えていました。But then you keep on worrying about it. で、しかしその座席のことをずっと心配していました。で、それと同時にもっとリラックスしてというふうにも自分に言っていました。So that's good because ですから良かったと思います。Just think about it. Who in the street, the people in the street, I mean, I don't know, I'm sure maybe there's some bodhisattvas, but generally worry about, oh, I'm getting distracted. 考えてみてください。街を歩いている人大半は、もしかしたら菩薩もいるかもしれませんが、大半の人はそのように、私の自分の気が散っているということを考えている人はおそらくいないと思います。Before I started, remember, I was even planning to make it, make it short for myself. 始める前は短いものをいくつかしようというふうに自分で思っていました。Because I was planning to drink the coffee in between. それはその合間にコーヒーを飲もうと思っていたからです。The beginning part was really, worrying about the seat. So I tell myself, let's make it up by just sitting straight. しかし最初の方でその座席の心配をし始めてしまったので、もう21分間ずっと全部一気にやってしまおうというふうに思いました。And I sat through, and that's already good. So I should not be too, condemning myself. でそしてその21分間ずっと座っていたわけです。一気にやったわけです。ですから自分を責める。You have to balance between becoming, having a humility and confidence. 大多数的都是自分を責めるだけでもないと思います。で、この、精神の道では謙虚であると同時に、謙虚であると同時に自信を持つということも大事です。ですからうまくできなかったと思いながらも、しかし少なくとももう時間を取って座ったんだからいいじゃないかというふうに思うということも大事です。This is what the Dzogchen masters. I'm not teaching Dzogchen. I'm just sometimes borrowing Dzogchen terms.
大圆满的上师他この属チェーンの言葉がありますが、属チェーンを教えているわけではなく、属チェーンの偉大なマスター、師たちの言葉を借りているわけですが、The spirit, the Dharma practice is like sharpening knife. The knife and the whetstone both has to exhaust. で、仏法の行というのはナイフを研ぐようなものだというふうに言いました。ナイフも研ぎ石も両方がすり減っていくわけです。So the solution and the problem has to both go. ですから解決法も問題も両方ともなくなるわけです。If you are attached to the solution, that means somewhere inside you there is a problem still. もし解決法に執着してしまうということが起こったら、それは自分の中に問題がまだ残っているということです。Okay. Now, attitude. 態度。態度についてです。What's the definition of attitude? 態度的定義是什麼？態度の定義は何でしょうか？ In Tibetan, there's a word called tuljuk. It's such a beautiful word. I don't know how to translate that. トゥリジュクという言葉がチベット語にあります。それはとても美しい言葉なのですが、どういうふうに訳したらいいかはちょっと私には分かりません。Attitude is such an important thing. 態度というのはとても重要なことです。Because the attitude involves all three doors. We call it doors: body, speech, and mind. 因为态度它包含了その態度というのには心、空、意の3つがすべて含まれています。The style. The style. それはそのファッションにおいてもおそらく大事だと思います。スタイルということですね。Well, we are all obsessed to be stylish. 私たちみんなスタイリッシュになりたいと思っているわけです。So this is it. Now, ですから、 you want to be stylish? Then you do whatever we have been doing. もしスタイリッシュになりたければ、私たちがこの数日間やっていることをやってください。Don't get distracted. Don't get occupied. Just like 7 minutes, 14 minutes. 気を散らさず、そして何かに夢中になってしまうことなく、7分でも14分でもいいのでやってください。If you do that without the distractions, even picking a nose is really stylish. もしそれができればですけれども、鼻をほじるということも、気を散らさずにやれば美しく見えるものです。Other than that, you can shake somebody's hand rigidly. あるいは誰かの手を握るというのを非常に強くやるということもできるでしょう。You can shake somebody's hand with a rigid attitude, sending all that tense situation to the other person and probably throughout the room. でそれをやることによってそのちょっと緊張した空気というのを人に渡す、あるいはその部屋の中に広めるということですね。Being in the moment and being in here and now and picking nose, it might relax the whole world.
その今にいて、そしてその状態で羽を閉じるということをすると、世界をリラックスさせることにつながるかもしれません。Anyway, more seriously, attitude is always rooted to a belief. 更认真的说，もっと真面目な話ですけれども、態度というのはいつもその何かを信じているものと同じです。So you have an attitude when you see a crab. 你有一个吃素的ベジタリアンのだとして、その人がカニを見ると、そこにはあるその態度があるわけです。You have a, I don't know, is the vegetarian vegan the same thing? No, right? No. Yeah, if you are a vegan, wow, the cheese and milk can really spoil the day. もしあなたがベジタリアン、ビーガンだったら、チーズや牛乳というのは一日を台無しにしてしまいます。The Buddhists have so many attitudes, but none of the Buddhist attitude that, most of the Buddhist attitude is not really rooted to gate gate paragate parasamgate. で仏教にもたくさんの態度がありますけれども、その多くはそのガテガテパラガテパラサンガテというところに立脚したものではないです。Yeah, attitude. I don't know how to say this. We have this, I don't know, the Chinese have the idiom, that the man has an attitude. 態度ですけども、中国語でよく言われることに、その人は態度があるという言い方をします。I don't know which idiom, What? The man has an attitude? Something like that. I don't like your attitude. That kind of attitude. 不喜欢你的态度。君の態度が好きじゃないというような言い方をしたりします。That was a good attitude, like. それはいい態度じゃないかと思います。で、あの人のこれこれに対する態度っていうのは悪くないよねというような言い方です。それは悪くないと思います。To your body, and then of course the fashion, and then you can pick up somebody's attitude just walking into your room. で、その体とかファッションをその貫いていくわけです、その態度がですね。で、誰かの態度を真似するということもできるかもしれません。选择，然后当一个人走进这个房间的时候，你就可以感受到他的态度。Yeah. Sometimes I think in Sanskrit, I think it's also called charya, which is, it's a big word, the charya. サンスクリット語ではチャリアというんだと思います。非常に大きな言葉です。Maybe it's not a correct one, so please, you have to refer to Sanskrit scholars. もしかしたら間違ってるかもしれませんので、サンスクリット語の専門家に聞いてみてください。I think you know what I'm talking about, attitude. でも私が言おうとしていることは皆さんに伝わっていると思います。Isako Bayashi's attitude towards the spiders was what I was reading earlier. で、私がさっき読んだのは小林一茶の雲に対する態度でした。If you have a certain belief, certain view towards things, it immediately influences your attitude. で、何か信じるもの、あるいは特定のものの見方というのを持っていたならば、それは態度に影響を与えます。But then these, like us, once upon a time, we walked naked. 私たちは古代には裸で生活していたのでした。很久很久以前呢，我们曾经是赤裸着身体在街上行走的。
I'm not talking about Stone Age, just about 50 years ago. 我并不是说石器時代のことを話しているのではありません。50年前の話です。We were just doing whatever we want to do. 当时 Cry, you want to cry, you don't time it, you just cry. そして私たちはやりたい放題やっていました。泣きたければ泣いていたし、泣くタイミングを測るというようなこともしていませんでした。しかし、そこにいろいろな信じるものとかいうことが入ってきて、私の中に入ってきて、そして変わったわけです。This is sort of related to betrayal. 裏切りとも関係します。So let's just think a little bit about betraying oneself. 我们想一想，自分を裏切るということについて考えてみましょう。Again, none of what I'm saying, even though it may sound like this is something, like this is all in the sutras. 我所说的一切これは経典に書かれていることですけれども、没有根据，但实际上都是来自于佛经。I'm actually extracting a lot of these from the Tathagata Garbha Sutra. 有很多タタガタガルバスートラからいくつか引いています。Something anyway, not betraying yourself. 不背叛自己。自分を裏切らないこと。Basically, being comfortable with yourself. というのは自分自身であることに快適であることです。With yourself is really having a, fundamentally, accepting the Buddha nature. 自分自身に快適であることというのは根本的なところで仏性を受け入れているということです。But this is difficult. The whole fashion industry is there waiting in the ion or paragon. They are waiting there to make you uncomfortable. しかしこれはとても難しいわけです。一つにはファッション産業がアイオンとかパラゴンなどで皆さんを不快にする、自分であることが不快になるようにするように待ち構えているわけですね。で、そのくつろげないような状況に人を追い込むということにおいて、その学位も取っているわけです、彼らは。Oh, by the way, this doesn't mean that you should stop going to ion. で、そうは言っても、このアイオンに行くなというふうに言っているわけではありません。Whatever you want to do, window shop, real shop, whatever. 実際の買い物でもウィンドウショッピングでもぜひ行ってください。去购物还是只是去看他们的商品，你要做什么就做什么。Actually, I was thinking of talking about shopping today, but let's see whether there's a time. 我本来想今天谈一下今日買い物に行こうかと思っていましたが、時間があるかどうか見なければいけません。You should shop with the attitude. で、買い物をするときにもその態度でもって買い物をしなければいけません。もう死ぬまで買い物するというような態度です。しかしそこにも態度があります。Yes, maybe it's good to think about your closets a little bit. 自分のクローゼットに何があるかっていうのを考えてみるのも良いことでしょう。And yeah, all of that, but
just so stressful, isn't it? On one hand, our friends bugging us, telling us, oh, there's all these environmental issues, don't shop too much. で、ある友達がこの環境問題があるんだからあんまり買い物しないようにというふうに言っています。On the other hand, then there's all these people just making you shop. しかし一方で、この多くの人々が買い物させるように仕向けてくるわけです。So that's how it is. で、それを一つだけ選ぶということはできないわけです。で、そういう状況に私たちいるわけです。そしてその上さらにオンラインショッピングというのもあります。Anyway, I was thinking, yeah, I'm getting distracted. Betrayal. Yeah, that's it. で、裏切りの話をしていたのですね。ちょっと横道にそれてしまいましたが。Basically, I'm having a problem with the definition today. What is betrayal? 裏切りの定義は何でしょうか。Yeah, maybe quality of being disloyal. 忠誠ではない。I think it's good to kind of be aware that you know, when you go to, I don't know, when you like to be fashionable, you should definitely be fashionable, but you should be loyal to yourself. Because the sometimes being fashionable and trendy has the edge of being disloyal to yourself. で、ファッショナブルになりたければファッショナブルにするのが良いと思いますけれども、しかし同時に自分に忠実であることというのも大事だと思います。時々ですね、その今風の服装をするという時には自分に忠実でないということが起こることがあります。So what's the English word? The person who did treason. Traitor. Oh yes, that's right. That's a good one. Traitor. So in a kind of a strange way, we are always a traitor to ourselves. 很奇怪的就是我们总是自己的叛徒。私たちは自分自身を脅かすという存在になりつつあることがあります。Yes, so there's a lot of that, actually. I think it always has been in our human world. Of course, you know, deluded human beings, this is what we do. それには多くの例がありますし、私たちいつもそうでした。で、その妄想の中にいる人間ということから考えると、それは当然のことかもしれません。で、いろいろなトピックすべて関係していると言いましたけれども、そこに不安感というのもありますし、人々から注目されたいというのもあります。Uncharacteristically laugh like a horse. ですから、その人の
キャラクターではないのに、馬のように大きく笑うという人もいたりします。很一反常态的，就很反常的，很反常的，像马一样的在那边笑。There's so many like that. People walk, they walk like they leap sometimes, just uncharacteristically. ただ歩いてる時にちょっとジャンプしたりするような人もいますね。It's a bit like, logos printed on T-shirt, right? それは T シャツに印刷されたロゴのようなものです。Or like a perfume. 还是あるい香水。は香水のようなものです。And then the problem is the perfumes and the T-shirts and the laughing, they end up becoming standardized. And that's when things get really, not only you are becoming a traitor to the original you, but you are even becoming traitor to the trend. その香水とか笑い方とか T シャツっていうのがスタンダダイズされることもあるわけです。で、そうするとますます悪い状況になるわけです。そのトレンドを脅かすということが起こります。Again, are no means stopping you to be trendy. 最新のものを追いかけるということをやめてくださいというふうに言っているわけではありません。But trendy, being trendy being trendy with deeply rooted wisdom of anicca and dukkha. Oh, such a good trend, I think. しかし、トレンドを追いながら、そのトレンドは無常とドゥッカに根付いているという。ところでやってください。それをやらなければフランチャイズの犠牲になるだけです。Anyway, not to betray ourselves. 自分自身を裏切らないということ。その点においては私たちが That's really, really a key to not to betray. 5 minutes, 10 minutes, 7 minutes, whatever. During that time, you are not betraying yourself. 自分を裏切らないということにおいてはこの数日間やっている5分とか20分とかでやっていることというのが非常に重要です。それをやっている間皆さんは自分を裏切ってはいないわけです。Being comfortable with yourself, that's actually quite a big subject in generally Buddhism and especially Mahayana Buddhism. 自分が自分であることに快適であるということ、それは大乗仏教においては非常に大きなトピックです。Those who wish to know furthermore, read sutras like Vimalakirti Sutra. もしこれについてもっと知りたければ、ユーマ経のような経典を読んでみてください。Okay, since it's in the morning, let's do another 7 minutes. 既然是早上，让我们先7分間、7分钟。座りましょう。I will just remind a little bit. 我只提醒一下。もう一回繰り返します。Being with your body. 自分の体と共にあるということ。Instead of me telling you something like sit straight, I'm rephrasing it a little bit. Be with your body. 背筋を伸ばして座ってくださいというのを言い換えると、自分の体とともにあってくださいということです。
or be with your feeling. 跟你あるいは的自分の感覚とともにあってください。Be with whatever you are thinking, a thought. There has to have a thought. 无论你在想自什么，分の跟你的念头在一起浮かんでくる总是会有考那个えとともにあってください。If you have a distinctions, some sort of a distinctions or like let's say suddenly you think about enlightenment or samsara or the nirvana instead of really asking what it is, how it is and all of that, just watching that thought. 突然その悟りとかニルバーナとかサンサーラということについての考えが浮かんできたときにはそれは何だろうというふうに問うことはせずその浮かんできた考えを見るようにしてください。Okay, so let's do that 7 minutes. 那我们现在做7では分钟。7分間やりましょう。
today, we are sort of doing this is the final day. 今日最終日ですので。Just to soothe myself, even though I've been sort of presenting this in a very, very diluted and shallow, I like to go back to the root also, just to tell you that everything what you have heard really comes from the sutras. で、この今日最終日ですので、ちょっと自分を安心させるためにも、この3日間やってきたことの根本に何があるのかというところを説明しようと思います。So this is the okay in Tibetan. In the Tibetan, I'm reading the sutra. で、チベット語で、経典のある部分を読みます。Okay, lu misang watemba chowa dungha watemba sem mitok watemba chö dame watemba. So this is what we have been covering, but in a very, very diluted way. で、今読んだところがちょっと薄っぺらくした形で、この3日間、やったところです。I've asked you to be with your body. 体と共にあってくださいというふうに言いました。体を見てみてくださいと言いました。What it does is it should, if you do it, keep on doing it, then right now there is a vague idea of your body. それをずっとやり続けていると、今、皆さんには非常に大きな体という非常に大きな考えがあると思います。体というだけで特定されたものではないわけです、今のところ。But yet we treasure the body so much. Of course, the big industry in the consumer society, one of the biggest, commodity is related to the body, isn't it? しかし私たちはその体をとても大事だというふうに思っています。そしてこのいろいろな産業がある消費社会の中で、体というのは非常に大事なものだとされています。在我们这个消费式的社会里头，有那么多的商品是跟我们的身体有关的。Just never specific. It's always something so vague. しかし、いつも曖昧でぼんやりとしたもので特定はされていません。Even if we do become a little bit more specific, maybe the skin, the size, the head, the toes. もう少し特定しようと思うと、皮膚であるとか髪であるとかつま先であるとかいうことになります。Those people who do vipassana under the great tradition, like found in Myanmar, for instance. 那些在学ミャンマーで行われているような非常に素晴らしい伝統の中でビパッサナをやっている人にとっては、非常传统的在缅甸的。The way their attitude towards the body is, I mean, so many, incredible, so profound actually. Their attitude or the way they view at the body is not much less vague. で、彼らの体に対する態度というのは非常に深いもので、曖昧なものではありません。その曖昧さが軽減されて少なくなっています。是没有那么模糊的。
for instance, just among many, for instance, it's never one unit. It's always in parts. 例えば、体というのを一つのユニットとして見るのではなく、部分部分で、見ています。这个身体它不是一整个独一无二的单元，它总是由许多不同的部分组成的。We are always thinking in one unit when we are talking about body. It's always one unit. 私たちは体というと、それが一つのユニットとして見るということをしています。ですから、これは一つとても大きな点です。Also, we conveniently choose, like sometimes we choose to like part of our body, like the skin. 私たちは自分に都合のいいように、体の一つの部分、例えば皮膚というふうなものを選びます。If a blood comes out, we may then have a different reaction towards that. そして血が出てくると、そこにはまた違った態度を反応するわけです。で、自分の血であるか、他の血であると態度が違うわけですね。自分の愛する人の血なのか、仲の悪い人の血なのかということによっても違う態度を取るわけです。Basically, our view and attitude towards the body is very vague and just not to the truth. It's not, it's not aligned with what it really is, so to speak. で、私たちの体に対する見方とか態度というのは非常にいつも曖昧で、真実ではないわけです。Yeah, so that is actually taught in the sutra. These are like the quintessential Buddhist teaching. で、そういうようなことが経典に書かれていますけれども、これは仏教の教えの核心です。Buddhists don't have this attitude that body is like a product of sin or something. 仏教には体というのは罪の産物であるというような態度はありません。Actually, that's why if you go back to the ancient Buddhist sculptures and paintings, they don't put much effort in covering parts of the bodies. ですから古代の仏教の彫刻などを見ると、その体を隠すというようなことはあまりなされていないわけです。放太多心思给他们身体遮上，用衣服盖上。It's not. It's as I think I've already told you. It's a bliss. I mean, it's a blessing. It's a curse. However, it's just a. But I think more importantly, it's not one unit. It's many, many parts. These are the things that are more aligned with the truth. ここには恩恵もあり、そして呪いの部分もあるわけですけれども、もっと重要なことは体というのは一つのユニットではないということです。部分所组成的这个更趋近于实相。These are very much demonstrated, not only taught in the sutra, that it was demonstrated and taught in a symbolic manner, even in the later days. このようなことは経典の中で教えられているわけだけでなく、シンボリックな形で後世においても言われていることです。Milarepa's sister giving him piece of fabric because sister thought, Milarepa is naked and so cold, and that maybe he should just stitch a, I don't know, garment.
で、ミラレパの妹がミラレパに、布を送ったと。で、そのミラレパが何も着てなくて寒いだろうから、布を縫って送ったという話があります。And the story goes something like, next time when sister came back, she saw Milarepa cut all this fabric, made some sort of a, I don't know, glove for each finger, one even for his dick. で、次に彼女がミラレパに会いに行った時にはミラレパは布を刻んで、それぞれの指をカバーしたり、彼のその男性のシンボルの部分をカバーしたりするようなものにしていたというお話があります。And when sister broke down and said, "Oh, what did you do with this fabric? You ruined it," something like that. で、私の持っていた布を台無しにしちゃったじゃないかというふうに彼女が言ったときに。で、ミラレパはそれに対して、寒くないようにしたかったんでしょうというふうに言ったわけです。Body. We don't relate to our body this way. で、これがその体に対しての理解を示しているものです。私たちは通常そのような理解をしていないわけです。で、次は感覚です。All sensations, according to the Buddha, is dukkha. すべての感覚というのは、ブッダによると、ドゥッカ、苦しみなわけです。Well, very roughly translated, like pain or suffering or unsatisfaction. ドゥッカというのをざっくり訳すと痛みであるとか満足していない状況というふうになります。So obviously, like feeling like a headache, stomach ache, like I don't know. Of course, obviously, that's blatantly suffering. Of course. 頭痛や腹痛などというのは明らかに苦しみであります。According to the Buddha, what we call feeling nice things, blissful things. That's actually what that's called Yurvi Dunghal, the dukkha, the changing of transient dukkha. しかし、ブッダによると、良い感覚、センセーションというのも変わりゆくドゥッカというふうに捉えられます。It's like eating pasta, right? When you eat, it's so nice. エイティンパスタですけど、などを食べるととてもいいですね。いい気持ちです。しかしその後気が落ち込むということになります。Everything what we have, this sort of blissful good things, it always comes to the end. すべての良いことというのはには終わりがあります。As in, what is it? Parting is such a sweet sorrow. で、別れというのはとても甘い悲しみだという言い方もあります。甘い悲しみというのはたくさんあります。So that's how the Buddha sees. All bliss and happiness is sweet dukkha. で、これがブッダの見方です。いろいろな楽しいこと、幸福なことも甘い悲しみなわけです。Then the next one is sarvatanyam, meaning neutral, not painful, not blissful, the neutral sensations. 次に来るのは
中間の感覚、その楽しくもない、別に痛みでもない感覚のことですね。neutral. But according to Buddha, no. This is actually the most tough dukkha. で、これは一番大変なドゥッカだというふうにブッダは言います。According to him, this is all-pervasive dukkha. で、これが最も変満している苦しみである、ドゥッカであるというふうにブッダは言います。Okay, so the difference between these three dukkha is like this. で、この3つのドゥッカ、苦しみの違いということですけれども、not wanting to suffer obvious sufferings like pain, like headache, like stomachache, everybody has it. 苦しみたくないというのは皆さん、みんなが思っていることですね。Not wanting to, like die, not wanting to get sick. All of this everybody has. 死にたくない、苦しみたくない、病気になりたくないというのはみんな思っていることです。Not wanting the second dukkha. 2つ目の the blissful, sweet sorrow, sweet dukkha. That, according to the Buddhists, they say, well, that actually many religions, such as so-called Hinduism and all of that, they also have that. この2つ目のその良い感覚でその甘い悲しみと言っていたやつですね。それは他のヒンドゥー教というような他の多くの宗教にもそれはあります。Not wanting the third dukkha, not wanting to be bothered by that. That only the bodhisattvas are smart, not wanting. 3つ目のそのニュートラルな感覚、それがドゥッカであるという、それは菩薩にしかないわけです。Basically, I'm going back to what we have been doing. It is very rooted to the sutras. で、この私たちがやってきたことのことをもう一度言っているわけですけれども、経典に基づいたものです。心を見てみてくださいと言いました。何回もそのことを言いました。それ、心を見てみて何に気がついたでしょうか。That you realize is that it's transient, it's impermanent. で、一つ皆さんが気がついたことは、おそらくそれは無常であり、移ろいゆくものだということだと思います。Thought comes, it goes. It's always, transient and impermanent. 浮かんでは考えというのは浮かんでは消え、浮かんでは消え、いつも常に移ろいゆくものであり、無常であるということです。で、それを知っておくということはとても大事なことです。Deeply held view and belief and values, as something permanent, pathetically, ridiculously. And then you, in turn, you suffer more, is not knowing that actually all your values, all your beliefs, all your thinking, all this is transient. 自分たちの持っている考えや価値観というのが恒常的であるというふうに私たちは信じています。しかしそれを恒常的であるというふうに信じていることによって苦しみが起こるわけです。しかし実際そのような考えとか価値観というのは移ろいゆくものであり無常であります。Okay. Now, last 2 days, this time I haven't really emphasized the fourth one, 今回は4つ目のことについてはあまり話をしませんでした。It's more complicated to begin with, and also just the なぜなら
それは他のものよりもより複雑で、あるということ、そしてもう一つはその時間がないということが理由です。All phenomena has no inherently existing self. で、すべての現象には、本質的に備わっている事象というのはないということです。自分、セルフ、ということですけれども。Like self of a coffee. コーヒーのIt's actually 事象 it's not there. というのは実はそこにはないわけです。This is a big teachings in Buddhism. You have heard this many times. で、これは仏教のとても重要な教えの一つです。皆さん聞いたことがあると思います。The sound, the self of the sound. この音の事象ですね。It's a combination. When there's a combination of lot of things, then there is a phenomena called sound. 多くのものの組み合わせが起こると、そこに音という現象が現れます。私の手、私の指。Most important cause and condition. 最も重要な条件と原因は皆さんの耳と意識です。それがなければ一日中指を鳴らしていても私には聞こえますけれども皆さんには聞こえないでしょう。This is very, very beautifully taught in the Tantra, using symbols like a bell. でこのは密教の中ではベル、鈴のような鐘のようなシンボルを使ってとても美しく教えられて説かれています。Like a bell, this bell has this structure. There is some sort of a, what do you call it? Thing come out, and then somebody sort of shake, and then there's just amazing sound. でこの鐘にはその真ん中にこの棒のようなものがあって、そしてそれを振ると美しい音が鳴るわけです。然后里面有个小东西出来，然后你去摇了一下，就出现那么美妙的声音。You cannot say my fingers are sound. 你不能说我的手指私の指が音だというふうには言えません。今何も音していませんね。ところで、インスタグラムで読んだのですけれども。全問答ですけれども、一つの片手で叩いた音というのは何だろうということですね。で、誰かを叩けばいいんだっていうのが答えなようですけれども、あんまり悪くないですね。长乖一个人。Cause, conditions, all put together, there's a sound. 原因と条件が揃ったところで音というのが起こるわけです。で、仏教の教えによると、すべてのものがそうなわけです。すべてです。すべてです。自分自身、私。というのもそのようなものです。
私が指を鳴らしたのと同じようなものです。所有的一切都像我刚才的这个手指弹指的那个声音一样。And including the so-called enlightenment is also like that. そして悟りというのもそのようなものです。All phenomena are like a dream, like a mirage. 般若心経で言われていますけれども、すべての現象というのは夢のようなものである。悟りというのも夢であり、影楼のようなものであると。Even something that is more precious than enlightenment, even that is dreaming. 如果有什么比悟りよりも貴重なもの、価値のあるものでさえも夢であり、影楼のようなものであると。I'm sure some of you may immediately want to say, then what are we doing? Why are we practicing Dharma? そうすると皆さんは、じゃあなんでこの行をやってるんでしょうかというふうに質問するかもしれません。You think that you are suffering. 因为你认为你なぜなら皆さんは自分自身が苦しんでいると思っているからです。痛みを感じているからです。So it's like wanting to wake up from a nightmare. それは悪夢から覚めたいと思っているというようなことです。It cannot be justified by saying whatever you are dreaming truly exists and therefore you should wake up. 悪夢から抜け出したいという思いというのは、その悪夢というのがすべて存在しているものであるから、そこから抜け出しなさいということによっては正当化できないものなのです。Anyway, just this I wanted to share so that we don't get too distracted from the teachings of the Buddha. このことを皆さんと共有したかったのは、私たちがブッダの教えからあまりそれてしまわないようにするためです。You know, I'm not a Dharma practitioner at all. I have to say this. 皆さんに申し上げておかなければいけないのは、私は仏教の実践者ではないということです。Sakepa says, a Dharma practitioner should not have any, attachment to this life. 仏法の実践者というのはこの生に執着してはいけないということを言った人がいました。I have a lot. 私はたくさんの執着があります。I don't want you to dislike me. 私は皆さんに嫌われたくないです。I'm working hard to the point where I reach, oh, who cares if these people like me or not? 人が自分のことを好こうが嫌おうがどうでもいいというふうな境地に至りたいと思っているわけです。時々私はそこの域に行くことがあります。ですから可能です。But, yeah, so I'm not a practitioner. ですから私は実践者、仏教の行者ではありません。しかし、私は非常に仏教に熱狂的なものです。その2つは違うものです。Big difference. その2つには大きな違いがあります。Really, really big difference. I hope you know this. 皆さんこのことを知っていてほしいと思います。The Buddhist, Buddhist fanatic really drives me nuts sometimes.
で、この仏教の熱狂者であるという自分、の部分っていうのが、時々、度を越してしまうことがあります。Whenever I teach, people say, oh, let's make it palatable to the modern world. ですから、その現代の人々にもう受け入れやすいように教えをしようというふうに思うことがあります。So the Buddhists always now are expected to hide the Buddhist part. ですから、 That was coming from Buddhism. And then every New Age gurus and every spiritual gurus in the YouTube, they basically steal from this sutra, that sutra. They actually pretend that it comes from them. I'm sometimes even thinking of studying law. で、仏教 Copyright law. 私、仏教徒というのは教えをするときにその現代に合わせようとして仏教の部分というのを隠してしまうことがあります。そして YouTube に出てくるそのニューエイジのグルーみたいな人たちというのはいろいろな経典からこう盗んできて、しかしその部分を言わずに使っているわけですね。で、私はもう法律を勉強していたらよかったと、著作権の専門家であったらよかったのになと思うことがあります。所以仁波切甚至有考虑要去修读法律科，特别是关于版权法。And I'll have to finish this. 我一定 I 要 know 讲 it's a 完这 break 个。 time, but I have to finish 我 this. 知道该休息了，但是で、もうそろそろ休憩時間だと思うんですが、この話題を終えなければいけません。Christians can proudly, not hide being the Christian. And the very Buddhist, supposedly Buddhist people, they also adopt to, like they don't hide the fact that it's Christian, but they hide the Buddhist stuff. That I resent very much. 那我特别反感的是那些基督徒，他们可以很骄傲的、腹立たしく思うのは、キリスト教の人たちはキリスト教であるということは隠さないですね。しかし、仏教の人たちが仏教の部分を隠して、キリスト教の部分を隠さないというところに腹立たしく感じることがあります。これを言うと敵をたくさん作ってしまうかもしれませんが、まあいいでしょう。Of the time I have I don't know, more than empathy and sympathy with people like Modi. そして多くのモディ首相のような人に共感を抱くこともたくさんあります。When he uses his Hindu whatever, not hide the fact that he's a Hindu. Probably not really, for he has a different reason, but で、モディ首相のような人が自分がヒンドゥー教徒だということを隠さないという時に共感を覚えることがあります。しかし、もしかしたら彼は実はあまりヒンドゥー教徒でなくて違う理由でヒンドゥー教徒のことを言っているのかもしれませんけれども。I resent if I say I'm a Buddhist, if I get categorized as a nationalist. But if I say, if I flaunt being Christian or whatever, I'm categorized as open-minded. Doesn't work for me. 但で、自分が仏教徒だというとナショナリストだというふうに思われ、キリスト教のことを言うと心が広い人だというふうに思われる。それらというのは私にはあまりいいことではないわけです。Anyway, those about 15 minutes I extra, the 15 minutes I just talked, I was not in myself. で、今15分間話しましたけれども、この15分というのは私は自分に忠実ではありませんでした。で、私の膀胱がもうやめなさいというふうに言っていますので、やめます。Hello, hello. Can you hear? Cannot.
Okay. Test. Dear all, we are going to have a 15-minute short break. Please be back within 15 minutes. 好，我们将进行一个15分钟的中场休息，请在休憩時間は15分間です。好，谢谢。15分間の休憩です。
Mic test, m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 ic test. Test, test. Not, okay. Mic test, mic test. Dear ladies and gentlemen, the session will be starting quite soon, so you can take your seats soon. And a quick, just 2 notes. The organizer has feedback that the smoking area, if they are smokers, is at level 1. Yeah, the exterior area of level 3 is not for smoking. The smoking corner is level 1. Yeah, and the cushions that are in the zone in front is reserved for Sangha members and volunteers. It's not for loan. That's all. Thank you. How long more to start? No. 15 minutes. 我们的活动马上就要开始了，请大家陆续的回场就座。然后另外有2件事情需要提醒大家，请求大家的配合。第一就是我们这整层楼3楼这整层楼是禁烟区域，禁烟区域。如果你有吸烟的需求，请到楼下1楼去吸烟。另外，前面的这些坐垫是只保留给僧众还有我们的志愿者的。所以说，如果您既不是僧众也不是志愿者，就请不要踏入这一片区域。好，谢谢配合。
This rise. You may make your prostrations if you wish to, and please be seated. Thank you. Okay, we have about 45 minutes, so maybe I'm almost finished. This afternoon, those who wish, if you still want to continue this afternoon, I have some transmissions and all kinds of things like refuge and bodhicitta, bodhisattva vow and all of that. So regarding the Buddha jump, what was it? Over the wall. If you need to ask me questions, please do so. 今日の午前中のセッションあと45分ありますけれども、大体、教えという点では私は話し終わりましたので、質問を受けしようと思います。今日の午後はルンや菩薩会などを授けようと思います。Please don't make big deal of the title Buddha jump over the wall. It was just a name. このブッダ壁を飛び越えるというタイトルにあまりこだわらないでください。But it's kind of nice. Tiêu đề của sự kiện là Đức Phật nhảy qua If the tường, Buddha nhưng jump mà over đó the chỉ là wall một cái for the tên thôi. benefit of sentient beings, you know, it's really good. May he jump over all the time towards us. でもし主情のためにブッダが壁を飛び越えてくれるならとてもいいことだと思います。ブッダがいつも飛び越えてくれるように祈りましょう。で、ブッダが壁を飛び越えていろいろな怪獣がいるようなところに行ってくれるように、怪物がいるようなところに行ってくれるように祈りましょう。But because of compassion, he jumped over. で、何かにそそられたのではなく、慈悲のために壁を飛び越えたのだというふうに私は解釈しています。There were a lot of other questions and also personal meeting request. I couldn't really fulfill all of it. I apologize. 私に個人的に会いたいというようなリクエストもありましたけれども、すべての人のご要望に応えることはできませんでした。ごめんなさい。Personal sort of request or whatever advice, I really don't know what to tell you. で、そのよう what we have been discussing. で、いろいろなアドバイスをくださいというようなご要望をいただいているのですが、多くのものに対しては私はどのようにお答えしたらいいか分かりません。この数日間やったこと以上に、答えはないです。Like sickness and I don't know, family situation, prayers and all of that. Definitely I will do it.
皆さんのそれとは別に、皆さんのご病気であるとか、家族の問題であるとか、祈りをしてくださいということに対しては、私はすべてやります。Do this not only, out of, I don't know, like good heart or whatever, but mainly I will do prayers for you because I also don't want to be the victim of karmic debt. で、私はカルマの負債の犠牲者でもありますので、皆さんのために祈るということはやります。In this day and age, people sacrificing weekend just to hear this. It's quite amazing. このような時代、現代の時代において、週末を犠牲にしてこの教えを聞きに来るということはとても大きなことだと思います。Bought expensive tickets, stayed in the hotels. This is a big sacrifice for you. で、シンガポール以外から来た方は航空券を払ったり、ホテル代を払ったりしているはずです。で、それは大きな犠牲を払っているということが言えると思います。All the bodhisattvas of the past who make whole on their body and made into lamp. I think so because this is a modern time. In the ancient time, people have less distractions. Now you have lots of distractions. Yet you are here. それぞれの皆さんが払った犠牲というのは、過去にブッダやボディサットバ、菩薩たちが払った犠牲と同等のものだというふうに思います。現代は昔よりも多くの気の散るような要素がありますけれども、それにもかかわらず皆さんここに来たわけですから。因为呢，过去他们的就是散乱物没有那么多，但现在这么多的东西让我们散乱，所以你们能够做这些牺牲，这个对我来说是同等。Buddha said, things like, do not rely on expedient teaching, but rely on absolute teachings. ブッダはその方便の教えではなく、その絶対的な究極の教えに頼るようにというふうに言いました。そしてその個人、人ではなく教えの内容に頼るようにというふうにも言いました。そして私の場合は特にブッダの教えにより注意を払うように、私の口から出たものではなく、ブッダの教えにより注意を払ってくださいというふうに皆さんにお願いしたいと思います。Oh, I understand. We have a lot of karmic link, and every moment we are creating more karmic link or debt, or however you want to put it. で同時に私たちの間にはそのカルマのつながり、あるいはカルマの負債というものがあるということも認識して理解しています。And taking advantage of this karmic link, I'm sure you will do prayers for me, and I will also do prayers for you. そしてこのカルマのつながりというのを利用して皆さん私のために祈ってくれることを願いますし、私も皆さんのために祈りたいと思います。でこの不安定な状況において、ブダの教えというのはより重要になってきています。で昨晩あまりよく寝れなかったので、ポッドキャストを聞いていました。And they were talking about, already there's a phenomena like cryptocurrency. クレプトカランシーというのがあるという話をしていました。虚拟货币、假的货币、 And 加密货币，抱歉。 very soon
they are talking about how there will be the nation state. The idea of nation state is becoming obsolete. 对他们也说很で、快そのう的这个ちその国家国民的国家という考え方も時代遅れになるだろうというふうに言っていました。Something like a net state. Net. Net. as in ネット net state. ネット国家というのが出来上がるだろうというふうに言っていました。NEXT or Like a, NET like a cyber net. Cyber, Yes. サイバー上の国家ということですね。So, it's going to become volatile and fast, and I don't know. 一切都非会常に不安定で、非常的変化の早い時代に入っていくのだろうというふうに思います。 And no matter what kind of revolution, AI revolution, this revolution, that revolution, even after 500 years, Heart Sutra will still matter. 无論有各どのような種各样的革命が起ころうとも、それが AI 革命だろうが何であろうが、500年後に般若心経はまだ生きていると思います。Vajracchedika Sutra will mean something from page 1 to the last page. 金剛經そして今後般若経も1ページから最後のページまで意味を持つものであると思います。Extract from the teachings of the Buddha. 佛陀的教法当中有那么多的可以让我们取出来的东西。So this is just, I want to say, as a sort of a summary and a conclusion of our this few, I don't know, 2 days, 3 days conversation. ですから、これがこの3日間の要約ですと、要約と結び、結論ですね。何かご質問ありますかI was wondering if you wanted to talk about Brave World. 勇敢な世界ということについてもう少しお話ししてくださいますか。I was hoping you don't remind me this. このことを私に言わないでいてくれたらと思っていました。We are in a state that, may have an issue talking about it. そのことについて話をするには問題がある状況にあるということに気がつきました。But there are few modern thinkers, and among them there's a guy called Huxley. で、 You know that. ハクセリーという人、現代の思想家がいます。Actually, there is a book called Brave New World, written by Huxley. で、このハクセリーが書いた Brave New World 素晴らしい新世界という、小説があります。He actually really talks about Buddha, and he talks about, he does a lot of that. で、そのハクセリーはこれを書くにあたって、経典を読んだのではないかと思っています。いろんなところでブッダについての言及があります。簡単にご質問にお答えしますと、Servitude. 奴役。This is important, I think. 这个很重要。Especially for the young people. 特别对年轻人来说。この隷属状態、奴隷状態という奴隷というような言葉、サービチュージという言葉がありますね。Something to do with the forced labor, punishment. 強制労働、強制労働というような意味合いです。
跟那个强迫あるいは奴的隷になっ劳工，ているよう还な状有態のことです。惩罚，还有由你的主人指使，这些都有关联。I think, you please read it yourself if you want to, but something to do with the real dictator is servitude. で、もしよく知りたければこの小説読んでいきたいのですけれども、その真正的独裁者是奴役。Because we love convenience and practicality. 因为我们真の独裁者というのはこの奴隷状態、強制労働であるということですね。で、私たちはその便利であるということが大好きです。で、それと同時にそのビッグブラザーズのような常にその監視されているような状態のことについて私たちも話します。And on the other hand, we love the convenience, 同時に私たちはその便利であるということが大好きなわけです。で、私は Amazon が時々そのおすすめの本というのを言ってくれるのを気にしないわけです。なぜなら結構良いものを勧めてくれるからです。で、私たちはそのアルゴリズムの犠牲者になっているわけです。受害者。So actually, this is why I wanted to talk about we should be brave world, not to become a victim of servitude, if possible. で、私が言おうとしたことは、可能な限りこの奴隷状態に陥らないような勇敢さを持つべきだということです。で、このほとんどすべてのアプリというのは、この奴隷状態の独裁者だと思います。新しいアプリをダウンロードしないでくださいと言っているわけではありません。しかし、その独裁者の犠牲にならないようにするには、それもいいことだと思います。アプリをダウンロードしないということはいいことだと思います。メンバーシップとかサブスクリプションというのがたくさんあります。You may be becoming owned. で、そこに入ってしまうと、その、独裁者の所有になってしまうわけですね。奴隷になってしまうということです。で、that's what's happening. And that's exactly what I was talking about. Just knowing. ですから、その、誰かに所有される奴隷状態になるということが楽しいのであればそれでいいかもしれませんが、それは私たちがやってきたその知るということとは別のことです。で、奴隷にならないようにするということですね。Okay, next question is actually regarding the content that Rinpoche have talked about yesterday. So from the way you commented on mindfulness, like giving example of doing mindfulness in Four Seasons Hotel, it seems like you are averse to secular mindfulness, but taking in consideration practicing mindfulness in a secular manner is beneficial to some people, allowing them to meditate and thereby enhancing their well-being, which is a good method to wellness, and this method could be a way to reach the masses. Looking from this perspective, would you then be willing to give a little credit to this type of secular mindfulness? セキュラーな、世俗的なそのマインドフルネスには疑問を、昨日呈していらっしゃいましたが、そこには良い点もあると思います。その点からその世俗的な
ところでのマインドフルネスについて、アドバイス、教えをいただけますか？那你是不是会给世俗的这个正念给予一些功劳呢？ Oh, definitely. I'll give them a lot of credits. 肯定的，我会给マインドフルネス Give them equal credits. These, four season mindfulness courses, I will give them equal credit as I give to joysticks, prayer flags, Buddha statues, all of that. このフォーシーズンホテルでやっているようなマインドフルネスのコースに対しては、祈願バタやブッダの仏像といったものと同じぐらい、良いものだというふうに思っています。しかし、2つ問題点があります。They tend to look down to prayer flags. 一つ目は、フォーシーズンズホテルのマインドフルネスコースに参加するような人は、祈願バタを見下す傾向にあります。あるいはジョースティック、ムードラや真言といったものを見下す傾向にあります。で、その点には私はあまり好きではありません。で、2つ目は、この世俗という言葉に多くの疑問があります、私に。I just don't think there is pure secularism. 純粋な世俗主義というのはないというふうに思います。I don't know, but more likely this word secularism is manufactured by colonial masters who still don't let go. でこの世俗主義という言葉は植民地主義者によって生み出されたものだと思っていて、それはまだなくなっていませんし、生き続けています。Because we live in a world who talks about, secular country, democratic country, but when they take a most serious oath, they still touch one book. で私たちはその世俗主義、世俗国家、民主国家ということを声高に叫ぶような世界に生きていますけれども、しかし最も重要なことを宣誓しなきゃいけないときに、ある一つの本に手を置いて、それをするというような世界にいるわけです。Alright, next question is actually from an audience from China who is actually sitting with us right now. So I'll just recite in Chinese text. Okay. 仁波切你好，我来自中国。近些年我常听人说修法的时间不多了，大概意思大圆满法的时间要结束了，要精进修法。从寿命无常的角度，我能理解这种紧迫感是积极的。但另一方面，它会让我有种焦虑，未来的世界是不是会变得很糟糕？不知这种焦虑是多余的还是有益的？对此仁波切怎么看 ？Okay, so actually the audience asked two questions. Just now I recited the first question. So maybe Sister Jingru, you want to recite first? Okay. So basically, she has heard people say that there's not much time for Dhamma practice, and the time for Mahasandhi is coming to an end. So we need to put in more effort, like basically knowing that life is impermanent. I understand the urgency to practice, but other people. But I have a lot of anxiety. Like in the future world, would it become really terrible? Is this kind of anxiety an extra, or is it beneficial? The anxiety that there will be no, like Mahasandhi teachings. Mahasandhi and Dhamma, and Okay. life is impermanent. Here I will give you a tip. 我这里给你一个小贴士。 There's a certain Buddhist sort of way they talk. で仏教の特有の話し方というのがあります。Sometimes they say, oh,
teachings are so rare. 有时候他们说教えを受ける機会というのはそれほど多くないし、という多くないですねということを言います。それは教えを受けに行くようにというために言ってるんです。しかし一方で、その妄想がある限り、教えがあるんだというふうに言います。それはその場所や状況によって、それぞれ違う形で、その行をするようにという励ましを受けているわけですね。で、私の場合ですけれども、シンガポールという国家よりも5歳年上のものの場合ですが、で、これ、最近起こったことです。ロンチェンパの書いたものを読んでいました。で、突然ある考えが浮かんだわけです。私は64歳、65歳になった。で、このような経典を読む時間はもうあまり残されていないだろうと思ったわけです。そう思ったので、もっとたくさん読むということになります。それは一つですね。Get reborn in a place where Longchenpa's words exist. So I will kind of stumble into his words. しかし、もう一方で、私はロンチェンパのことをとても素晴らしいと思っているので、おそらくロンチェンパに関係したような場所に生まれ変わるだろうと、そしてロンチェンパの言葉にまた出会うことができるだろうというふうに思うわけです。It will be a shame if you reborn in a country or reborn as someone who can't really read, no nose, no eyes, no ear, it will be a bit of a loss. もしもその般若心経を読んだり、般若心経に出会う機会がないような場所に生まれてしまったら、それはちょっと不運なことです。Okay. All right, so for the second question, 另外想请教仁波切如何在禅修方面精进。您曾说过，趋向实相的能力需要福德，积累福德的方式很多，比如放生、点灯、供香、绕塔等。但在做这些事时，很容易分心散乱，跟着念头跑。平时工作生活中，不是忘了觉知，就是不愿觉知。所以最佳的精进方式是不是就是找个安静的地方闭关呢？谢谢。How should I improve on my meditation? You once said that to approach the truth, you will need merit, and accumulation of merit could come in many forms, like life liberation, offering of incense, lighting lamps, building pagodas, stupas. But in the process of doing these things, we get distracted easily. And in the process of daily work, we tend to forget to be mindful or refuse to be mindful. 日常生活の中で、あるいは供物を捧げているような時に、よく気が散逸してしまいます。瞑想をどのようにインプルーブしたらいいでしょうかという質問です。可能であれば毎朝。If not, maybe once a week. それができなければ週に1回。月曜日の朝というように日を決めてください。それができなければ月に1回。年に1回でもいいです。Okay, so let's say you're so lazy you can only do once a year. とても怠け者で年に1回だけするということにしましょう。元旦の日にやるというふうに決めたとします。自分の前にブッダとボーサツがいるということを
想 till the 像し next て、year, New Year.  今から次の元旦まで、私がやることとやらないことを何であっても、明年的新年那一天，我任何做或不做的东西， including, sleep, 包括睡眠、睡眠の時間も含めて、睡眠も含めて、 dozing, sleeping, うたた寝、睡眠、 loitering around, いろんなところをふらふら、ぶらぶらと歩いたりする、 browsing webs, ウェブサイトをブラウジングしている、 chanting mantras, whatever, あるいは信言を唱えている、何をやっていても、 breathing in and out, 息を looking 吸 at ったり吐いたり、 flowers or a water fountain 花 or を carpet or whatever, 花を見 everything. たり、噴水を見たり、絨毯を見たり、何をやっていても、すべてのこと、やっていることに Whatever I つい do て、 or not do or think or not think, may they all one way or another benefit and awaken all sentient beings. This will do. I have a 私 backing が of the Buddha for this. I didn't make this up. 私がやること、やらないこと、私が考えること、考えないこと、何であってもすべてが、主情すべてを悟りに導くことに、役立ちますように。そういうふうに祈ることだけで、いいわけです。で、これはブッダの教えに基づいて私は言っていることです。 Also said this. シャンティデーバもこのことを言いました。 He said this, once you do this, even while you are sleeping, you are accumulating merit. それを願うという、そう祈るということをやった、一回やったら、寝てる間にでも功徳を積むことができるというふうに言ったわけです。そしてもし、機会があれば、リトリートに行ってください。それはボーナスです。 Okay. All right, so actually we have several questions from Buddhist youth. So I think it would be great if we can address their question as well to encourage their practice. So first question is about mindfulness. I'm always aware of my thoughts only after the train of thoughts passed. Is this not right? Or should I be mindful or aware of my thoughts as they pass and see the thoughts as they pass? マインドフルネスについての質問です。いつも何かの考えが過ぎ去ってしまってから、つながった考えが過ぎ去ってしまってから、それに気がつくのですが、それではダメなのでしょうか。とてもいい質問ですけれども、良い、もう少しできます。そのことに、良かったと思い、そしてもっとやろうと思ってください。I'm unsure if I'm practicing correctly with the right intention when I'm meditating on consciousness of time. Can you explain it again? And this question is actually followed by, how do one meditate to silence the mind, eventually to becoming an undisturbed mind in the mundane world? 两个问题。你昨天教的，ここ3日間のメディテーションをやりましたけれども、どのようにやると、この日常の生活に気をそらされないで、そらされないということができるようになるのでしょうか。的觉知的时候，你可不可以再解释一下？然后我们怎么禅修，让我们的心能够静止，逐渐的呢，最终我们的心可以在世俗的世间而不受打扰。Okay, the time one is really, really vast. 那个時間で、時間についてのメディテーションというのをやりましたけど、これ非常に広大なものです。で、幼稚園レベルから始めて、11月ですから、年末に近づいています。そして、そろそろ正午です。そして今日の終わりに近づきつつあります。そのようなレベルから考えが浮かんで、另外一个层次就是念头升起了， and then it just goes. 然后它离开了。
浮かんで消えていく。そして次の考えが浮かぶ。それは時間です。一つが過ぎ去って、また違うのが来るという、それは時間ですね。That's it, right? Second question is, how do one meditate to silence the mind, eventually to... Oh, I see. Oh, yeah. Well, if you even do what we have been doing, what it does is it will habituate you for not getting entangled. And I think unentangled is silent, whatever you call it. 如果你做我们私たちがここ3日間やったことをやると、いろいろなことにがんじがらめにならないという習慣を身につけることができます。で、それが静かに生活を送ると、あなたが言っている静かに生活を送るということにつながるのだと思います。就是回答他刚才的问题，怎么让你的心静下来等等等等，关键就在于不纠结，解开你的各种纠缠。Okay, next one. All right. Actually, we have another 2 sets of questions. They're all buy one get one free. So, yeah. So the first set, I care a lot about how people would perceive me. I feel that this overly concern with how people think about me affects my authenticity and makes me restricted in my body, speech, and actions. As a result, I'm not brave enough to be myself. Is this overly concerned with how others think about me? Because I'm protective of my ego. How do we overcome this? And the second question is, in your opinion, is Choya Chunpa Rinpoche an epitome of authenticity? His life and the choices he made is full of controversies regarding alcohol and women. Is this still authenticity that abides by Dharma? 两道问题，一个我觉得私は人々の言う、私は人々がどのように自分を見ているかということを非常に気にしているのですけれども、それによって自分の本物さというのを失っているのではないかと思ってしまいます。人が私をどのように見ているかというのを気にするあまりに、それが私の体や言葉や心といったものを制限してしまいます。それから这些都是就是チョゲム・トゥンパ・リンポチェは彼の本物さというのをずっとキープしていたのですが、いろいろな論争を巻き起こしたことがありましたけれども。The small ingredient of mindfulness is concern and sort of paranoia, actually. で、そのような心配をおそらく持ち続けた方がいいのではないかと思います。で、マインドフルネスのその小さな部分にはその心配というのもあります。其实它是有点过度的担忧也在里头。This is why mindfulness is a means, not end. ですから、マインドフルネスというのは方法であり、目的ではないわけです。ブッダになったら、マインドフルネスは必要ないわけです。The very sound of mindfulness is very constipating, don't you think? マインドフルネスという言葉の響き自体が何か便秘を引き起こしそうな気がします。2つ目です。チョゲム・トゥンパ・リンポチェについてですけれども。If you are asking me, for me, people like me aspires to become like him. で、私は彼のようになりたいというふうに思っています。But even me saying this have already, caused lots of problem towards me.
しかし私はこのようなことを言うことによってすでに、私自身について関しての問題を作り出しているわけです。論争というのは、その妄想の中にいる人間たちの間だけの現象です。しかし、その世俗的な視点から言うと、そのブッダの84,000の言葉の中には多くのその論争があるわけです。Factory and say, hey, everything is impermanent. That's a controversy already. もしもその保湿クリームを作っている工場に行って、すべてのものは無常ですねと言ったら、それはすでに論争を巻き起こしているわけです。密教というのは仏教の中では論争の的です。ですから、自分次第です。エベレストに登りたいですか？あるいはイギリスのなだらかな丘に登りたいですか？ヘルメットをかぶっていろいろなプロテクターをつけて、そして弁護士も一緒に。そして、障害保険もかけて。然后有很多的这个护垫身边还带着律师，还有肯定是要买保险。Do you want to be an adventurist? あるいは冒険をしたいですか？Get rid of passport, get rid of credit card, get rid of phone and travel from point 1 to point A to point Z. Even among here in Singapore, you will really benefit a lot. No need to go to Mount Everest, even from, I don't know, Jurong to Bukit Timah. Just walk without any of these. もし冒険者になりたければ、パスワードも捨て、クレジットカードも捨てて、歩いてみてください。エベレストに登るよりも、このシンガポールの中でさえ、それはできることです。で、それは十分冒険に値すると思います。Somewhere in the middle you get hungry. その歩いてる最中に、空腹になってもお金がありません。でも銀行の頭取かもしれません。そしてオーチャードで、食べ物をくださいと請うわけです。で、それはおそらく最もその目から鱗が落ちるようなことかもしれません。それが私が言った勇敢な世界ということです。もしも奴隷になりたければクレジットカードを持って携帯のチャージャーを持って行かなければいけません。你就好了，你就可以带你的信用卡、手机啊、手机的充电器啊、充电宝啊。Anyway, I better not speak too much about this question. で、この質問にはこれ以上お答えしない方がいいような気がします。I treasure my job. 私はまだこの無知な生き物で自分の仕事を大事だと思っていますから。Alright, so next, another set of questions is actually from a youth. A while ago, it suddenly kind of hit me that we are all going to die. The thought just hit me out of nowhere. I have had awareness of it before, but the fear suddenly became more real to me. It became a label of expiry looming over my head, and it's quite scary to be honest. Do you have any advice on this topic and how to let go and accept this? So this is the first 最近この死 question is regarding maturity. I always hear people say you're still immature.
this word usually is used to describe people, and I'm curious to know the true definition of maturity. To me, maturity has always seemed like losing a part of you, a part of your childhood. But what truly is maturity? OK，两个问题。一つ目の質問は、最近、死ということが突然私の頭の中に浮かんだのですけれども、それについて考えると本当に怖くなってしまいました。何かアドバイスはあるでしょうか。二つ目の質問は、私は周りの人からよく未熟だね、子供だねというふうに言われます。ですが、成熟したということはどのような意味なのでしょうか。成熟したというのは子供の要素を失ってしまうということなのだろうかと考えています。Okay, I will answer the second one first. 2つ目の質問に先に答えます。その成熟さというのはそのリストの中に、最初のリストの中にありました。思い出させてくださってありがとうございます。Maturity is very much when you are here and now. That is the real maturity. 成熟さというのは皆さんが今ここにある時のことを指しています。The moment you get entangled, you are becoming immature. 何かに捕まってしまってがんじがらめになってしまった時に未熟になる、子供になってしまうということです。で、成熟するための時間というのはないわけです。そして、最初の質問ですけれども、これは少し複雑な問題です。If you can think a little bit about Buddhist idea about time, you would then have much, then it would be easier. 仏教で考えるところの時間という概念について考えてみると少し簡単になるかもしれません。Yeah, habitually, I totally sympathize you, empathize with you. You are suddenly not liking this experience of coming to an end. その何かが終わりになるということを嫌いだということに、その感覚には共感するものもあります。But you know, end is a belief. しかし終わりというのはその信じていることなわけです。で、この信じていることをつついてそこに穴を開けなければいけません。なぜ人々がその盲目に信仰するということを非難しているのかというのは私には理解できません。なぜなら人々は終わりということを盲目に信じているからで、盲信しているからです。Clinging to this body, you remember the body, the feeling and all that. 我觉得这还是回到对于身体体や感覚に固執するということ。非常に大きな質問ですので、きちんと今回お答えすることはできません。次の質問。仁波切，这是帮我国内的两个道友提的问题。第一个问题是如何区分知道和觉知，能否举个例子？第二个问题是佛陀在二转的时候说心是没有的，三转的时候说心的本性是清醒的，那怎么去体验这个既是清醒又是没有的心？还有另外一个道友提出的问题是。我们在修自他相换的时候，抱歉，可以停一下吗？我要翻译，不然等一下记不得，不够好，对不起。So the question is that what's the difference between knowing and awareness? Can you give an example?
And another question is, in the second turning, Buddha said no mind, and third turning, Buddha said the mind is awakened. So how to experience both? 知ることと意識することというのはどのように違うのでしょうか。This kind of big questions won't finish. これもとても大きな質問ですので、答え切ることはできないかもしれません。知ることと意識があることというのは同じであることもありますけれども、仏教の視点から言うと、知ることというのは目的、対象物があります。ですから、知るものと知られるものというのがあるわけです。Sometimes when we talk about awareness in Buddhism, there's no subject and there's no object, but there's a pure awareness. So there's that. しかし、そのアウェアネス、意識するということにおいては、その対象物がないということがあります。ただ、そこを意識しているという状態を指すことがあります。You know, have aspiration that we will discuss this another time because it's really big. で、その質問の後半ですけれども、それは次回、そのことについて話す機会があることを祈りましょう。谢谢仁波切。还有一个问题是来自另外一个道友的，他说我们在修自他相换的时候，当我把自己放到对方的位置去感受、了解对方后，我可以理解他，但是我却不能疏导自己的情绪。比如对方让我做某件事，我不愿意，他因此生气了，我修自他相换以后，我觉得我可以理解他，然后就做了这件事，但是做了以后觉得自己很难受，因为他并不想去做这件事情。如果只是考虑到对方的因素才去做，遇到这样的情况，我们是否有更好的解决方法 Okay. So, in the practice of Tonglen, understanding the other, putting myself into the other person's position. So, for example, somebody, but I cannot regulate the emotions after doing this. For example, トンレンにおいては他の人の立場に立ってみるということがありますけれども、それをやっているときに私は自分の感情をうまくコントロールすることができません。何かいい解決法はあるでしょうか。I can't really give you any solutions, but I will tell you what Tonglen is doing. トンレンがやっていることは何なのかということをまずお話ししようと思います。You know, in Buddhism, there's something called mind training. 心の訓練というのが仏教にはあります。And training comes many times training logical, rational, 合理的に、論理的に訓練するというのがあります。そして多くの場合、それは感情に取り組むということでもあります。但也有很多时候，它是通过情绪的训练。It's like thinking that Buddha is sitting on the lotus. ブッダがハスの花の上に座っているというのを観想するというのも心の訓練です。Scientifically, it's not possible. なぜなら科学的にそれは不可能だからです。The lotus will be squished. おそらくハスの花は潰れてしまうでしょう。Also, sometimes we visualize we have four arms. 時に私たちは自分に4つの腕があるというのを観想しますね。
having two arms. なぜなら私たちは自分に2つの腕が、2本の腕があるというふうに考える習慣から抜け出したいからです。Like if you are a practitioner of white Aryatara, 白いターラの行をしているとしたら、you should still be able to wear shoes. 你应该还是可以靴を履いてもいいですけれども、 There's an eye there. そこに、目があったとしても、その足に目があったとしても、靴を履くことはできます。で、そのようなことです。We think we are more important than the other. 私たちは他の者たちよりも重要なわけです。大乗に2つの方法があります。私たちと他の人たちは平等で同じであるというふうに考えるやり方です。Slightly higher is thinking the others are more important than me. でもう少し高いレベルになると、他の人たちが自分よりも上であるというふうに考えるわけですけれども、それを心の訓練ということで考えてみてください。Alright, so I think due to the time constraint, we probably can allow one more question. Before the question, for the context of everyone, we are actually going to have a short 10-minute marketing session for Blue Lion School. Yeah, so, and fortunately, this question is also related to Blue Lion, so I think it will be a good one to end off this Q&A session. Alright, so this audience Blue is Lion actually Press School. from the hall, main hall over here. So this audience asks, how to mingle our minds with your mind? からの質問で So this す。 is the first question. 我们要怎么让我们的心跟你的心融合在一起呢？ Okay, so the second question is actually, as there are not many Buddhist schools for children around the world, like the amazing Blue Lion School, could you please consider opening online schools, courses, so that many young children can attend? Thank you very much. 那第二个问题是，仏教に根ざした教えをする学校はあまりないのですが、またもう一つそのような学校を開いていただけないでしょうか。 Mingling. Oh, sorry, that's your answer. Mind knowing mind. The first question is mind. How do we mingle our mind with your mind? With my mind. 最初の質問は私の質問をオリボチの質問とどのように合体させたらいいでしょうかという質問ですけれども、その方の安全のためにそれはやらない方がいいでしょうという答えです。This is out of my caring. I'm telling you. 我是出于对你的关心，所以才这么告诉你。 Anyway, if you are talking about a tantric, tantric dissolution of the guru and the practitioner, it's actually knowing that there is guru is my own projection. It can begin with that. 但如果你問的是這個密續的密教の文脈では、それはグルというのは自分の投影に過ぎないということを、投影であるということを知るという意味があります。As for the second question, 2つ目の質問についてですけれども、 the children's school. Only thing I know is that we definitely need it. 私に分かっていることは、自分たちにそれが必要だということです。How to do it, way to do, how we do it. しかし、どのようにやったらいいかということになると、私に聞くのはあまり良いことではないと思います。なぜなら、理由は明白ですけれども、The Buddhists have not been that great with, preparing children's school.
仏教徒は子どもたちの学校を作るというのにあまりやってこなかったというふうに質問された方はおっしゃっていますけれども。I mean, the closest thing that we have is like monasteries with a lot of young monks. 我们有的最接近的例子最もそれに近いものはたくさんの僧侶がいるお寺です。で、その経典というのものの中に子どもたちのために書かれたものというのはないわけです。Just to sort of, you know, I'm not trying to justify, but I think I should give you the reason. There is a reason why it's like that. 正当化する意図はありませんけれども、なぜその経典が子ども向けに書かれていないかということを説明すると、you know, it's never really is associated with politics. 仏教というのは政治と関わったことはないわけです。Never really concerned with the state or this life. I mean, for that matter, the big boss left the state. 他一直都对这些国家什么都不太在乎。首先，我们的老大他离开了他自己的国家。And I think I'm quite right to say that, on the other hand, like Abrahamic religion, like Christianity, Islam, Judaism, is very political. しかし一方で、そのアブラハムを中心とする宗教、キリスト教、ユダヤ教、イスラム教といった宗教は非常に政治的な宗教であります。それらは政治的な結果として、現れてきたわけですから。There's always an issue of hegemony, right? 政治的な世界においてはいつもその覇権という問題があります。等一下哈，就是霸权的问題。Control, who controls who? 谁控制谁？誰が誰をコントロールするかというような問題です。They really were really good at thinking about the children's education, the hospitals, the, you know, statehood, punishment, rewarding, all of that. ですから彼らは子どもの教育であるとか病院の建設であるとかそういうのをすることに長けていたわけです。長けているわけです。Well, the reason why I really think we need it is not so much with the hope that you know there will be a lot of Buddhist population. で、私がそれ必要があるというふうに考えるのは仏教徒が多いからというような理由ではありません。The main intention of having children's education inspired by the Buddhist wisdom is because actually in the Buddhist teachings there it contains things that will really, really help the, you know, the next generation, something that will really help them. で、私がその子どもの教育というのに力をブッダの知恵に基づいた子どもの教育というのに力を入れなきゃいけないというふうに思った理由はそのブッダの知恵の中には未来の次の世代を育てるのに非常に役に立つものがたくさん含まれているからです。Shallow it may be, just choose few of the things that we discuss. 浅い船舶かもしれませんが、私たちがすでに話をしたいくつかのことを例に引いてみましょう。本物さであるとか、勇敢であること。奴隷性の中に含まれてしまわないこと。というのは子どもたちがその準備をするのに非常に重要なことです。So for me, I only have this thing. I know we need it. で、私はそれが必要なことだというふうに分かっています。
で、他の場所でも起こったように、皆さんの支援が必要です。Some of the Singaporeans here, they are helping me to have one here. で、シンガポールの人たちもここでその学校を開くための支援をくださいました。で、もう一つ、今度はバンコクにそのような学校を開こうと思っています。そして、ニューヨークの学校はもう設立されて8年になります。Which there's about 100, you know, they're all non-Buddhist. で、ニューヨークの学校にいる生徒たちは、児童たちは100人ぐらいですが、その子たちは 99% が仏教徒ではありません。で、それはとても励まされることです。Parents interact and, you know, basically seeing this kind of training as a preparation for the next generation is very encouraging. で、その次の世代の人たちを育てていくことにおいて、親御さんたちがどのようにコミュニケーションをとっているかというのを見ると、とても良いものを見ることができます。I think that one, actually, how to do it and where to do it and all of this, actually, you better ask these guys. They know much better. で、どのようにやったらいいかということについては、その彼らに聞いた方がいいと思います。彼らの方がもっとよく知っていると思います。I think just some of the Buddhist values like dependent arising, that alone will do the magic. 演技というような仏教の価値観というのが非常に良いことを、結果をもたらしてくれます。Just one thing. Later, we will do the refuge. So there seems to be some people outside who has never taken refuge. They wish to do it. If those who have taken refuge here, some of you many times, if you could sort of make a way for them, especially maybe from the, you know, sanghas here, so that they will have the space, I'm sure that alone will be considered as an act of compassion and rejoice. 午後に警戒と菩薩会をするというふうに言いましたけれども、会場に入れない人でまだその警戒や菩薩会を受けていない方がいます。もしも会場にいらっしゃる方で、これをもう何回も受けた方がいらっしゃれば、会場には入らないで、まだ受けたことのない方のために場所を空けていただけたらと思います。それが慈悲と随喜の元になるというふうに思います。I'm from Blue Lion Preschool. I'm also an ignorant, worldly being, and I treasure my job. Thank you, boss. Okay. So just to share a little bit about Blue Lion today, we're one of the 4 schools guided by Rinpoche. Our project started in 2019, and our school opened in November 2020 in Siglap. So that's in the east of Singapore. You translate. Okay. ブルーライオンプレスクールで働いています。2019年に設立されました。なので4年経っています。And Asian wisdom values into mainstream education. And our children work with a few important themes such as sustainability, mind awakening, and like what Rinpoche say, dependent arising. Okay, we're constantly inspired by Rinpoche's teaching, and we are very intentional about how our children can thrive in the world that we live in today. Okay, we have a very small space for 30 children, and we are looking to expand into a space for 100 children. Okay, I'm a lot more authentic when you talk to me one-on-one. So please come and visit us at the booth if you'd like to find out more, and we would like to share a video about Blue Lion with you. Thank you. Oh, sorry. I forgot something. We're going to have an open house and a fun fair next Saturday, 9 November, from 9 a.m. to 12 p.m.
This is a very meaningful fun fair because it's organized, co-organized by our K2 children, our graduating children, and the teaching team. So the reason why we're fundraising is because our K2s, for their graduation ceremony, instead of the usual performing in front of the stage and everything, they wanted to have an appreciation dinner for their parents. Yeah, so they are raising fund to have money for the dinner, and they're actually going to make their own dinner for the parents, and also to donate to a charity of their choice. So please, if you are going to be in Singapore or those who are living here, please, you can get tickets at our booth today and come and visit us next Saturday from 9 to 12. It'll be a good chance for you to see what our space is about too. Thank you so much. 刚才慧华她介绍这个小兰诗幼儿园，小兰诗幼儿园是仁波切ブルーライオンプレスクールではダルマ仏法にインスパイアされた教育、そしてアジアの知恵の価値観にインスパイアされた教育をしています。また持続可能性や仏教の演技というコンセプトもキーワードになっています。現在30人ほどの子どもたちがいますけれども、これを100人ほどに増やしたいというふうに思っています。来週の土曜日、11月9日にはオープンハウスをする予定です。もしシンガポールにいらっしゃる方でオープンハウスに行きたいという方、チケットを販売しておりますので、ぜひブースにいらしてください。怎么让孩子在现在的世界中还能够绽放，依止佛陀的教言绽放。然后这个地方很小，我们只能容纳30个孩子。未来我们希望能够扩大到一个能够容纳100个孩子的地方。然后另外一点就是我们还有慧华她1对1很好聊，所以对我们有兴趣的，请到小兰诗柜台去找他。然后另外就是11月9号周六早上9点到12点有个学校有个联欢会和开放日，如果你们在新加坡或者是本地人，欢迎你们前来参加。这个这个联欢会是由将要毕业的孩子们和教师团队一起组织的。因为今年呢，他们的毕业典礼，他们并不想像往常一样的上台表演，孩子们他们想要亲手为父母们煮晚餐，那所以他们也要办这个联欢会，筹款买菜给父母们煮饭，还有剩余的捐款，他们会捐给孩子们自己挑选的一家慈善机构。有兴趣的朋友们，等一下可以在小兰诗柜台买票，然后下周六见。We believe in nurturing not only the body, but also the mind. As Tenzin Khyentse Rinpoche reminds us, our children can learn to appreciate the qualities of the mind they have, how receptive and accommodating it is, like the sky. This philosophy guides our approach, allowing children to explore their innate potential, expand their thinking, and remain open to new experiences. At Blue Lion Preschool, every day is a journey of discovery. Let us follow our little warriors as they embark on a day filled with exploration, creativity, and connection. Each day, a different child takes on the role of shrine leader, leading the group in singing, meditation, and setting intentions for the day. Every child is invited to participate, fostering a sense of responsibility, leadership, and ownership. The Buddha is big and wonderful. The love of the Buddha is big and wonderful. The love of the Buddha is big and wonderful. Ooh, ooh, wonderful love.
Through this practice, we cultivate community, compassion, awareness, and respect, setting a positive and mindful tone for the day ahead. Nature is at the heart of our learning. Children connect with the outdoors daily through exploration in urban farming activities like composting, tending to local fruits and vegetables, and understanding natural life cycles. This hands-on experience deepens their appreciation for sustainability and lets them experience the interconnectedness of nature and the world around them. The Blue Lion curriculum is a pilot Singapore brand that lays a thoughtful educational foundation for the whole child, articulating the innovative approach to Buddhist education as envisioned by Dzongtse Khyentse Rinpoche. Blue Lion's unique, customized curriculum offers a daily bilingual English and Chinese learning environment that is aligned with progressive education research. Through our unique programs, such as Bilingual Project Learning, Asian Heroes Book Project, and Wisdom Values, our children develop knowledge, cultural appreciation, and most importantly, wisdom. At Blue Lion, our learning is co-led by both children and teachers. When our little warrior shows a special interest, like sharks, the teacher nurtures that curiosity. They observe how it resonates with the group and may even invite experts to deepen the learning experience. This collaborative approach fosters curiosity and broadens perspectives of the young minds. As the day winds down, we gather at the closing circle to reflect on our experiences. We are invited to share what kind acts we gave or received, what we are grateful for, and to dedicate our merits to everyone. At Blue Lion, every moment is designed to nurture kind, thoughtful, and engaged learners ready for the world ahead. We would like to express our heartfelt gratitude to Rinpoche for his invaluable guidance and to our generous donors for their continued contributions and unwavering support. Every day, through the children's opening and closing practices, we are planting seeds of wisdom and compassion, awakening seeds of wisdom. Join us in this meaningful journey. Your support makes a world of difference. Please see us online at www.bluelionpreschool.org. Thank you. Mic test, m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 ic test. Mic test. Thank you so much, Rinpoche and Hui Hua, for sharing. Just do note that the auction items will be on display during lunch. Just before lunch, just note that today's bento sets are available for everyone, including the walk-ins. And do note that there is a wedding happening at the back. So with Rinpoche's blessing, we will keep our mindfulness during lunch and not make too much noise so that we don't disturb the wedding. And for the toilet usage, sorry to mention, we are humans, so the male toilet is being flooded. So do use the toilets on level 5, 6, and 7. There are also female ladies toilets upstairs, so please do note all these important messages. And be back by 1:50 because there is a special performance that Rinpoche wanted at 2 p.m. So do come back by 1:50.
OK， 中文翻译啊。我们马上就要开始我们1个半小时的午休时间，然后在午休的时候，我们在外面有摆放小兰市幼儿园拍卖会的一些展品，然后你们有空的时候就可以去看一下。然后另外我们准备了非常非常多的餐盒，但是好像昨天有一些人没有拿。那些餐盒是免费的，不花钱，你要想吃可以拿，1盒不够有2盒。但是先到先得，然后有餐券的人优先拿，没有餐券的人也可以拿，只是说先到先得，没有就没有了。然后另外的话，在直播间的朋友，请不要在观看直播的那个房间的那个朋友，请不要在那个直播间吃东西或者是喝水，然后也不要在厕所里面扔垃圾，不要在那个马桶里扔垃圾。另外，男厕所禁止使用，因为出现故障了。然后，如果您需要用厕所的话，请去4楼、5楼、6楼、7楼去寻找厕所。That's all. Thank you. Please rise. Thank you. We'll see you back at 1:50. The event will start sharp at 2 p.m. Thank you. 请在1点50分之前回到现场，谢谢。